Mae'r canlyniadau yn parhau i ddod, ac fyddwn ni'n aros am ganlyniad fan hyn yn y gogledd, lle mae yr adran dy yn byw, a mae yna, wel, mae yna ganlyniad terfynol, wy'n credu? Wedi bod, mae'r beirniadu wedi bennu fe ofnodd y beirniad Simon Bigley i'r linell gyntaf i gerdded mas i gael golwg tor a tym bach o bellter, tym bach o amser i anadlu, ac nôl i'r brig fe ddath. Brynarth True Mystique. Gaethon ni ddim amser i anadlu, dath e fel la. Do, mae Simon yn enwog. Odi, mae wedi cadw y wobr, cadw i spot ar y brig Brynarth True Mystique. Wedi cael ei magu gan teulu'r Keats. Lee Keat yn ei arwen wrth y march Gwenllan Samson ac allan o Caseg o enw Brynarth Sweet Temptation. Y Caseg Wag ore. Ac eto, anodd i egluro mewn geiriau, ond nabod brydfa Llanarth ac i pawb sydd yn nabod cyfyle Llanarth, mae hon yn Caseg bydde yn... Gallai ti weld i yn cael Llanarth i fod yn syml am o'i ti fe. Mae'r amlinelliad yn berffaith, ydy e? Odi, mae rhywbeth anodd i wneud mewn geiriau, ti'n bod beth sydd yn egluro i fi taw dyna Caseg bydde'r Bigleys yn hoff iawn o. Dim gormod o geffil, ti'n bod cryfder, tra da, wrth gwrs, digon o asgwrn a grand arno hefyd. Disgwyl fel menyw a fel Caseg Wag, ti'n bod mae'n berffaith ar y diwrnod. Digon o'r bolan a digon o ddyfnder, dim rhifain a dim gormod eto fyd, dim gormod o bwysau. Yr ôl paratoi mor fanwl. Wel mae e. Simon yn gweithio i wrth gwrs un peth sy'n danto fe yw'r collars neu'r tac ddim yn ffito'n iawn. Perffaith ar y pen ar y diwrnod. A sicrhau bod yr hosglwm a'r garden yn saff yn y meddiant ac yn cael cwtch bach i ddathlu. Gobeithio bod i. Marie Apicella with Thornton Park Lady Pride. And sixth prize this morning goes to exhibit number 981. Jerry Baker with Thomas Nutty. Felly, John, diolch yn adael nawr iawn i chi. Many congratulations to you all. Wel, ddim ar whare bach, mae rhywun yn ennill yn y sioe fawr yn Llanelwedd, ond dyna'n union yw'r stori fan hyn. Brynarth True Mystique, Caseg Wag fuddigol, yn y dosbarth 4 i 7 oed yr adran dy. Llongyfarchiadau mawr iawn, a Lee Keat wedi wneud yn ardderchog yn dangos. Well, Lee Keat, you've made this long journey all the way from Weston-super-Mare a very worthwhile one. I saw you running around yesterday, but you've started today with a red rosette. Yes, we're over the moon, obviously. She won it as a foal. She's only done very few shows since, so to win today is just, yeah, amazing. And you bred this one? Yep, homebred. So her mother won as a mare with her at foot. Stand, miss. And then she won the foal class. So to come back and win again, fantastic. Almost speechless. But this one wants to go and do a bit more running. She wants to know where her friends have gone. You need to go and catch your breath. Many congratulations at full blow. Thank you very much. Thank you. Diane. First prize going to exhibit 996. L and J Keats with Brynarth True Mystique. Felly, llongyfarchiadau mawr iawn i chi.